E ta un eskoho hopi bunita e palabra sexy i e ta nifiká ku bo ta atraktivo, bo ta bo ta bo ke ta bo ke ta kompetitivo, bo ke ta demostrá ken bo ta, bo ke ta distinto, bo ke ta biba den bo mes bida, bo mes estilo di bida. Pues e ta un un algu bon skohé, pero e ta trese diskushon natural pasobra si no bo tende e palabra sexy bo ta pensa riba sèks, riba seksualidat, Bo ta tende riba sexismo of bo ta sexista, pero e cosa ta gewoon un palabra cu bo ta usa pa bo mustra con atractivo, con bon, con algo ta. Pues mi ta mira e parti positivo aden y kico ta pasa, bo ta focus riba un grupo cu ta e grupo di dieseis plus te na bintinuebe, trinta aña, cu bo ta bisa ok, e grupo aki cu ta forma casi 13% di nos Hendenan ku por vota, ku tin edat di vota, bo por hasi uso di nan, bo por saka un a dos asiento for e grupo aki. Pues e ta un focus, un enfoke riba e grupo aki. P'esei mi ta kere dua e grupo aki, manera mi a skibi, e grupo aki tin su mes way of life. Nan ta riba tablet, nan ta riba app, riba Snapchat, nan riba TikTok, nan ta komuniká, nan tin e mes idioma ku nan ta Kombersá, nan ta usa yen palabra bunita i nan ta bisti bunita tambe i nan ta yen tatuahe, kadena di oro i nan ta e grupo ei ta un grupo hopi importante meskos ku nos tempu di nos edat nos tambe tabata asina tempu ku mi ta tin edat ei. Mi a sali fo'i den kunuku Boneiru bai biba den suidat Willemstad. Anto mi a mira tur e kosnan aki kon na na bo ta bai riba Willem riba Helfrichplein ku a bira Da Costa Gomezplein bo ta mira nan ku afro, nan ta distinto, nan ta protestá i bo tin e tempu ei ku tur hende tabata eksperimentá ku amistat ku hende muhé ku tur e tur e kosnan ei ta ta algu normal na Boneiru. P'esei Bo ta bo ta sexy. I nos ta wak den kantikanan. Niun ta kòrda Rudy Plata kanta e kantika ku Jefrou bo mini ta masha kòrtiku, bistié na kas òf na beach pero no bin punda kuné. Pues kiko nos ta wòri? Hendenan ku awendia ku un edat un tiki mas altu ku ta kontra e tempunan tambe tabata gana broma, drecha kabei, pinta huña, pa nan tambe ta sexy. Des ta nada malu.